Welcome back. It's time now for us to confess to Thumbelina. Not confess. The time has finally come. I get to confess my true feelings to Thumbelina. Knowing how well kept she is, I had a feeling she'd be early, so I came 40 minutes early. What? Was that too soon? I'd rather be the one waiting instead of making her wait. 40 minutes? Overkill? 30 minutes have passed and she's not here. Well, plenty of time before we are supposed to meet. Thought for sure that she would have been here by now, I see a redhead girl with pigtails over by the rocks. Oyayubihime? いきなりびっくりするじゃない。声かけるならかけるって言ったよね。何をしてたの？時間に遅れないように早めに来たら、それより早くあんたが来ていたの。なんでこんなに早く来るのよ。おかげでなんとなく気まずくて出て行きづらくなっちゃったでしょ。ごめんごめん。君はしっかりしてるから早く来ると思って、待たせないように僕も早めに来たんだ。何よ、私のためだったの？余計な気遣いなんだから。まあそういうことなら仕方ないわね。それでこんなところに呼び出して何の用なのよ。少し散歩がてら話がしたくて。いいかな？話？別にいいけど。Why is somebody acting so weird? Did I imagine that?足元、砂で歩きにくいけど大丈夫？あ、ええ、平気よ。海がすごいいい感じだし。She's acting awkward. I wonder what's wrong. ねえ、もしかして緊張してる？何よそれ。誰があんた相手に緊張しなきゃなんないのよ。Well, that confirms it, but I need to act delicately from here.私はその別に普通で。もう要件があるならさっさと言いなさい。Wait, is she expecting me to say something in particular? What the? Really? Crap, now what do I do? My hands are getting super sweaty. But if she's expecting some kind of confession, then I should give her one. Come on, man. 僕は親指姫が好きだ。最初は嫌われているのかなって思ってた。でも妹たちや周りの人を気遣う様子を見て、優しい子なんだって分かったんだ。実を言うと僕にもあんな風に接してほしいなって羨ましく思ったりもしたな。でも君は少し素直じゃないだけで、僕にもいろいろ気を使ってくれていることに少しずつ気づいていって、そうしたら君が他の人に甘えているところを見たことがないってことにも気がついたんだ。誰にも甘えずに気を張っている君を見ているうちに、何か力になれないかなって思うようになった。なんでそんな風に思うんだろうって考えたら、あ、君のことが好きなんだって自覚できたんだ。あんたも物好きね。っていうかド M ね。私みたいに悪態つきまくるやつが好きだなんて。それで君を好きになれたなら僕は別にいいけどね。やっぱりあんたって変なやつだわ。嘘、ごめん。私もいい加減素直にならなきゃね。あんたと離れ離れになっていた間、絶望しないでいられたのはあんたのおかげだったわ。僕も？あんたのことをふと思い出すと希望が湧いてくる気がして、心が楽になったの。ジャック、私もあんたが好きよ。多分。多分は余計だよ。でもありがとう。Thumbelina's leaning her head against my chest. それじゃあ顔が見えないよ。見えないようにしてるんでしょ。こんな両思いとか、正直嬉しすぎて胸がいっぱいで
どんな顔すればいいのか全然わかんないの。もうしばらくの間こうしていなさい。 Kind of like how coy she gets. I should just sit and enjoy this moment. I'm glad I could get those feelings off my chest. I love you, Thumbelina. And now it's the swimsuit date. しつこいわよ、ジャック。そういう君こそ頑固じゃない?親指姫。Blue ocean, white sand, yellow sun. We have the recipe for the perfect date, but Thumbelina and I have been bickering for 20 minutes. The reason being that Thumbelina has been wrapped in her towel and won't take it off to swim. Ugh, just want to enjoy the beach. 水着なんてほぼ下着じゃない。そんな格好するなんてハレンチだわ。無理よ無理。海に来たら誰でも水着を着るのは普通だよ。いい加減観念したら。そこまでして私の水着姿を見たいなんて、あんた変態じゃない？そんなことないって。むしろ I think being covered up leaves more to the imagination, which I like more. But I can't tell her that, otherwise she'll call me a pervert for eternity. So gonna keep my mouth shut. とにかく海に入るならどの道タオルは取らないと。それとも海に入らなくてもいいの？お、それはいや、海で遊ぶのは楽しみだったのよね。仕方ないわね。それなら海の中でだけ水着になるわ。海の中でだけ？ここから海までタオルはどうするの？ジャックが目をつぶって私が海まで連れて行ってあげるわ。それで万事解決よ。変な解決の仕方。文句言わないの。じゃあタオル取るからあんたは目をつぶってて。はいはい、了解。目をつぶったよ。これでいい？ええ、私もタオルを取ったわ。それじゃあ手をつないでっと。 Her hands are so petite. This is our first time holding hands. じゃあ歩くわよ。1、2、1、2。わ、目が見えないと歩くだけでも怖いな。私が手をつないでるんだから転ばないわよ。ほら、その調子。もうすぐ海に到着よ。あ、冷た。もう目を開けてもいいわよ。海に入っちゃえば水着もあんまり恥ずかしくないものね。Oh, there she is. She's even cuter than I pictured. I can kind of make out her swimsuit underwater, but that works for Thumbelina. I don't get her sometimes.ジロジロ見てどうしたのよ。あ、君と手をつないだのって何気に初めてだったなって思ったんだ。ちょっと嬉しくて。な、何言ってるの。手をつなぐなんて別に普通でしょ。付き合っているんだから。もうこんな話はおしまい。あ、やったな、お返しだ。何をやる気？えい。こっちからも行くぞ。 Now this is fun. はあ、思ったより熱中しすぎちゃったわ。 I was wondering if we're gonna get to CG. And I like it. It's a general just floral pattern. You got the little armband things, well, wrist bands.Nothing too special, nothing really to point out, is there? So, like, nothing really. Other than the wristbands, nothing really what I would say is very Thumbelina. We've got flowers, but they can just be generic, so. でも楽しかったね。そうね。海がこんなに楽しいものだったなんて知らなかったわ。ま、あんたと一緒に来たからっていうのもあるのかもね。I just realized that Thumbelina's out of the water, but she's not self-conscious anymore. She's even cuter than I imagined, but she'd be mad if I told her that. ん?何を?その水着、似合ってるね。可愛いよ。は?あんた、そんなこと考えてたの?スケベ!変態!ひどいな。だって、好きな子の水着姿なんだよ。見られて嬉しいに決まってるよ。あんた付き合うようになってから欲望に忠実になったんじゃない？
別に嫌じゃないのが尺に触るけど。まあ、あんたに見られるなら悪くないっていうか。親指姫、また一緒にデートしようね。海以外にもいろんなところに行こう。仕方ないわね。あんたがそう言うなら付き合ってあげる。 And now the time has come. A few years later, their village was beginning to flourish, and the settlement became a haven for all. 何よここ、教会？ずいぶん傷んでるわね。ジャックのやつ、私をこんなところに呼びつけてどういうつもりかしら。早着替えの達人、ケンザン。同じく助手です。え、なんであんたたちがここに？っていうか、早着替えって？目隠し行きます。 So same again then. ちょ、いきなり何なのよ。暴れないでくれ。せっかくの力作が破れてしまうだろう。お着替え、お着替えっと、よくわかんないけど、あんたたち早着替えの達人とか言ってたくせに段取り悪くない？突っ込むところはそこなのか。よし、完璧だ。我ながらいい出来だな。 Let's get a look. Yep, seems pretty much the same again. What's the same style? It's suspicious. 親指ちゃん、素敵だよ。すごい、確かに凝ったドレスね。でも、なんで私にこれを？それはあいつから聞いてくれ。あいつ？それじゃあ、私たちはこれで失礼します。いや、親指姫。あら、見慣れない格好してるわね。こんなところに呼び出して、いきなり着替えさせるなんて、どういうつもりよ。うん。驚かせてごめん。でも、来てくれてありがとう。すごく綺麗だよ、親指姫。いつもと雰囲気が違って、見とれちゃったな。ふん。その賞賛は素直に受け取っておくわ。もう君と出会ってから、だいぶ経つんだね。初めて会った時のこと、覚えてる？確か、三姉妹の末っ子扱いされたわね。私の見た目じゃ仕方ないけど。ごめん。あの時は怒らせちゃったよね。その後もいつもツンツンした態度で。なんかその言い方じゃ私が怒りっぽいやつみたいじゃない。でも君が本当は優しい子だってもちろん今ではちゃんと知ってるよ。ふん。僕は君の力になりたいと思っていた。でも実際は君に助けられてばかりだったね。君はちょっときつい態度をしながらもいつも僕のそばにいて励ましてくれた。それが何より僕の力になっていて。親指姫、これからも僕と一緒にいてほしい。僕は君が好きで、君のことが必要なんだ。ねえ、これってもしかしてプロポーズ？そのつもりだけど。こんなサプライズするな！でしょ？びっくりしすぎて死んじゃったらどうすんのよ！ごめん。Is she upset? Doesn't seem genuine. 嫌だった？悔しいけど、嫌なわけないでしょ。じゃあ、プロポーズを受けてくれる？あんたね、その前に言うことがあるでしょ？言うこと？結婚したいからプロポーズしたんでしょ？だったら、どうして結婚したいと思ったの？ほら、ちゃんと言って。あ、ごめん。She's right. I didn't say. I was too nervous to bring it up. 親指姫、君を愛してるよ。僕と結婚してくれますか？よし、合格！結婚してあげるわ、ジャック。そもそも、私だってジャックが大好きなんだから。あんた以外に結婚したい相手なんていないし。
もういきなりプロポーズなんて、ほんとびっくりした。あんたといると退屈しないで済むわね。 Sort of a pinky red color. ジャック、これからも目いっぱい愛してあげる。それで一緒に目いっぱい幸せになるわよ。うん、僕たちならきっとできるよ。 And we know how this is all going to play out in the endings now because of Red Riding Hood. So this will be me saying goodbye, and we'll see you in the next part with another selection of scenes and the ending for whoever it is. Ta-ta for now, and enjoy the credits if you're going to watch them. Bye-bye.